Nzotani pa ubwenzi kuti pana akhale banja zimayenda motani chifukwa program ineyi imabwera pakanema wanu wa mibawa timanena kuti ngati inu ndithu muli okondweretsedwa kuti inu ndi achikondi anu tizakeze nanu program ineyi namba yake ndimene ili pansi pakanemayo kuti imbira foni amene akakana kuti mudzabwere kuno iya muyikepo question mark ndoti ayindawira angapo koma ndithu timakhala tikumva nkhani zabwino zosiyanasiyana kutengaponso malangizo patali bwanji ticheze ndi banja imene tinalo mprogram yale ya muna kumana bwanji. Lero ndithu ndi bambo komanso mayi Kambewa amene tikhaiti kumva nkhani yawo yachikondi kuti inakhala bwanji mundilole kuti tiyambe ndi kuwalonjera banja limeneli kuti ayi moyo wawo ukuyenda motani. Tiyambe mayi muli bwanji? Tili bwino mukone kodekhatu bambo wanga kumeneko moyo kwenda bwanji? Hayi moyo wabwino kaini ifeso wa moyo ndithu takulandani program ineyi mukhala masuka kuno siti mamangika iyayi azi kuno si milandu madandu iyayi tiyambe kumeko bambo wanga tingodziwa mwina akambiri pano pang'ono machokera banja lakuti kumudzi wanu nkuti ana angati pano machita zotani kambiri pang'ono chabwino. Ine zinanga ndine Peter Kambewa ndimachokera banja la mayi ndi bambo Kambewa omwe amakhala ku Chilomoni uko. Ine skulu yanga ndaphunzira kwambiri ku Chilomoni. Primary ndaphunzira pa Mulunguzi Primary School. Ndi ndazachoka pa Mulunguzi ndinapita pa Catholic Chilomoni konko. Secondary yanga ndaphunzira pa Mulunguzi CDSS. Chilomoni ekhaika? Konko kumene nangisi anthu oti takulira konko makolo tonse tukhala kuti komweko. Secondary nazaphunzira form 1 form 2 form 3 form 4 nazajoka kupita kayamba sokwina kumene nakamalizira zonse za form 4. Banja lana angati kumeneko? Banja kwathu tinabadwa ana 10. Ine ndo namba 10 ndithu kumapeto kwa basi tatokoza kwambiri ndithu kumene kumayi wanga Kambiri pang'ono osati umayi Kambewa uya koma dzina lanu lija kumeso mukuchokera Kambiri pang'ono. Zina yanga ndine Violet Mambo umuzi kwathu ndi Baraka Bisani Village. Ndine mwana wa Mambo kwathu tinabadwa ana 10 ine wa namba 9 umalingana 10 okaoka zango sana kuti kumapeto inu kuna ini sikuma phuzo Baraka komweko pa Ziwe Primary pamene ndaphunzira form 1 form 2 mpaka 3 sinamalize yayi ndalekeza 3 pa Manga Community Day Secondary School. Bambo wanga kuti mari ku Chilomoni ndi kumudzi? Kumuzi ndi kuchileka koma ku Chilomoni ndi kwa bambo. Kwa mayi ndi kuchileka. Ane ndo nantaundi mokhamoka. Basi ndo mokhamoka. Chabwino tifike ku nkhani yathu ya tsiku lero kuti munakumana bwanji ena akuchileka okhalitsa ku Chilomoni ena Mbaraka umu zinakhala bwanji mwakumana poti bambo wanga kumene? Nthawi imene ndinkakumana nawo awa nthawi yoti ndimagwira ntchito Mulimbi chifukwa ndili pa skulu kwathu suti ndife anthu ochita bwino kandama kamakhangati kamaswero pang'ono ndeti tapanga za folozo ndikulemba mayeso nono ta ndalayi tisandalire kwambiri tipange za ife kuti tione tipanga bwanji bataula ndeti tinayamba kuthamanga ndi masipanala chani omekaniki nde nthawi imene ndinkaza kumana nawo nayo ndikugwira pa munthu pena pakero nduzo ti amuzi ndigwirire apa nde gamo tichape tinayigwira ndithu kwa masiku angapo nde ndimaonawo akudusa Mulimbimo? Andidusa nde narandidusa siku yoyamba nawo nota kuti munthu uyu akumayendera iti inu moti muyang'ane sipanala ndinakufonyeza kutenga 10 mamatenga 17 ndona idadutsa kwa basi nde atadusa nasiya sikuna azadusa napa samoni sikuna azadusa ndati yaya munthu ini ntani ndimperekeze ndamperekeza ndakamba naye ndithu ziwiri zitatu nde amakhangara kudumpha komabe nona amayamba choncho munthu sasiye
ukakamira basi na siku nali panatano wiki siku linali ndinakumana nawo kugwiza na izi ndizi ayi mwakuti anazanduza ineyo ndi ana koma sindipabanja ndi ana awiri ndata okay chabwino zana zofe tibe nazo ntchito ngandakonda inu ndiye ndakondanso cha ana basi pamene namba ndikumalumikizana malumikizana nthawi imene inayi 2015 iyi pakaletu kwambiri namba malumikizana iyi ndiye tayendadi mukuziwa kale 2015 mpaka pano ndunda utali tayenda ndithu kujeza umundumu kujeza kwa basi ati umundumu inu mudadziwa kuti awanyamula sipanala watu khangati amandisuzumia inu mataniko kumene kumaenda zungulizunguli kwa mekaniki ufuna kwachimwitsa mamekanika madusa mapita kuntchito magwira global internet ndi madusadusa yetu ni madusa basi pamene nanamba ndiyankhula inu munkadziwa kuti khala ngati akuyang'ana chakula munthu akamafuna sizimaso atumaso azo something is wrong something is wrong yetu ndio makana abe patali kuzokera akalibo nangongolola tsiku lomwe nangongova madziko mwe ngoti awaso azangona ngati ulule yetu nde anakuperekezani nkumadza kuti yakhanga titu mtima ukodowa alandiperekeza akena mpamene amaponya mawu ndena uzadikira ndikayi kena kubasi pamene mawu sizoti basi bobo koma ine ndili ndi ana awiri akazi okhaokha nde inu mukonda kuti simunakwatirepo mwasikonda ati avuto palibe yetu pamene timagwirizana akulu tundu nachikondi zedi kwa basi ndipo munthu ochita kumasukirani inunso ndinabwino fomda ilo masuka ina amabisa ukasiya kwagoga kumuzi ine sina bisi inu mudakondapo chani akambewa padonayi kuti hayi noni muli ndi ana zibe ntchito akulu munthu oti ukasungane nayo kuti uyu andisunga sasowa mudaona chosungasunga mwa iwowa chikondi chimene amaonesa choti ukamayankhula mayankhidwe ake mofasa monga mmene mukwamvera kuyankhira ndinaona ndithu kuti munthu yeyo tithoka sungana nkhale kunali kukayikirana kwina ndi kwina fo anandikayikirapo kuti ineyo mukone kuti asimundisunge komano chikhulupiriro changa kuti ine nakhulupirira kwambiri iwowa ndi chimene chinakhala ngati avomerezane kuti munthu uyu ndizoona inenso ndinakhulupirira kuti munthu uyu ndiye mweyo mpaka ndigwirizisa mpaka ndikaone pothera basi ndithu ino simunakayikira kuti mwina ati mayowa antawuniwa angofuna kuchita ndi zina kena kathawe ninkakayikira kwambiri so komano mulungu ndi wachinsisi koma chifukwa imafika nthawi ina koma amene yandisunga mwina kupanga decision chakuti basi ningomuza ayendere yache koma chodabwisa ndimangomva voice ngati kuti munthu akundiuza kuti usapange zimenezo mwina pa nthawi imene ndafuna kuti ndimuze zoti iwe ndine basi basi ndimangomva voice kuti usapange zimenezo kina kubasi mapezeka kuti ndasiya osapanga zakankomata mutamba kucheza nawo bambo apano nthawi yasaneso abambo ya ukuyeza naye pita pachiyambi chaka choyamba chaka chachiwiri mumaona zina zake zimene zimatha kukodolani kumati I think munthu wakonda koma nduyu tizikhalidwe nda lake timayankhwide timikomya timachani mumaona mochani muzaka zachibwezi chanu ineyo kunena zona tokodola mtima ineyo kunena zona ine zisalame olo ndame samandipasa koma no chimene ndimadabwa nchoti ndikakhala naye ndimamva mtendere mumtima mwanga olo iye samandipasa ndalama amandipasa mochepa koma ndimangomva mtendere mumtima mwanga kukhala naye nkumamva kukoma kuti ndakhala amasuku anoti tinjere kaya amene hayi ndiye chimene chocho ndimakhala ndiuzifunsa kuti kodi munthu ndimankonderanji sandichitira zoyenera mkazi koma ndimapezesa kuti ndimayeresedwa naye kukhosi mwina pali china chake basi mangokhala mwina zokambuye sizisuwa eyetu bambo wanga mukati muyang'anitsitse kuchokapo muona muli sipanala m'manja kudutsa almost zaka 5 ndi zambiri chimakukodwani be kumapita chitsogolo akuti akakuona ni mtendere okhaokha olo musako abasa makobiri omusako basa uje mmati chani masuku anthu amagulana mavisi gulana machani koma iwo amamva mtendere kuti ayi uyu mwandi woyenerera inu mmamva chani mumtima mwanu munthu
amene ndikukhoza kuwuzani kuti ukakhala ndi mkazi ukakhala ndi mamuna kumuona akubwera umati akubweranso amene ndi nzembe komana kwaona akubwera uko kapena uko ndiona ndikubwera uko khala ngati kuti ndikuchedwa kuyenda kuja kapena ndipange changu tikumane basi kuyeresedwa kukhosi pamene mazoti munthu ngati ukuyeresedwa naye kukhosi amene uzoti basi chifukwa chako munthu umayeresedwa nacho kukhosi ngoma ngati sali chako umazoti ichi chingona kakamira si chathu azibambo amasuku ano anyamata amasuku ano amayenda njomba madabu muji chakuti pachibwezi osaliso mbanja pachibwezi kwa basi inu mudakhazika bwanji kuti koma ine akhale imwe ibanje ine ndinakhazika akazunda ambirimbiri tu chifukwa cha chikondi nokha mwamva kuti ndalama ndi imavutirapo mwafuna kuzayiru mayambire kuti ayi munangoti akumenya masipanalayi makobidi akuvuta ndalama imavutirapo komano nditaona kuti akazi amasiku ano ndalama ndi amayikonda ngati pachibale kwa basi koma munthu uyu ngati sakukonda ndalama chonchi kuti tikakhala mbanja azikatani uyuyu ukuona kuti munthu wake moyo wake ndiwodekha kwambiri samakondozoyankhula kulongolola ayi ndiwodekha basi naona ta munthutu saso okhala naye ndiye mweyo palibenso kwina kuti ungapite ayi kudeko kusiya apapa ndoti odayamwayi chifukwa munthu ukakhala pabwino ndimakhulupirira poyipa pamayitana azo nthawi nayo komano pamayesera kuyitana komano ndimayimanganga ngoti ineyo panga ndipompa basi pamene munafika pokuti koma guys apo amati tikhale basi tipangeza serious chinali chaka chanji apo kuti tikhale pasi tipangeza serious kuti makolo aziziwe zoonekerazi inali chaka chanji makolo anaziziwa mwina 2017-18 kuti pano tikhala ngati pa munthu uyo akumati akachoka amaloko kuti kwakuti nde sanaziziwiretu yayi koma mmaziwa kholo ndi munthu wankulu sungampusise komano amati akafunsa iye ife timakhala ngati kuzemba iyayi ndimapita pakuti kumene kwayi nde nthawi imene amazayitulukira ano 2019 kumayambiriro pamene nazatenga kuti yayi mwali yonire tenda kwambiri tatiye pateni kwapaone inenso ndikaziwe kwanu kunone ndipanga bwanji pamene tina akukundawo kukumana kukambirana basi sanduka chibale basi ino kumabwera kwathu ine kumapita kwawo basi ino chibale chenicheni ndithu 2020 ino kumayambira 2019 yo tinagwizana za chinkhoswe ukwati chanchani ndi tinazikonzano mu 2020 chaka chino nkutheka moti chinkhoswe tinapanga pa 5 January shawa ndi pa 30 August ukwati pa 6 September 2020 zonsezo pangika 2020 tinapangisa chinkhoswe tsiku lomwelo tinatengana wautali makakhala limodzi basi kenaka maganiza kuti yayi tipangeni izi tikadalisisi kwambiri chifukwa tinali ngati pa chibwenzi chachikulu chokalambirana chimene chimakhala chibwenzi chachikulu inu kuyenda kwanu mayi wanga pamafika nyengweni akuti anthu kuyankhula kumene azinzanu kuyankhula kumene pa nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi moyo wanu wachikondi kumati tangozitayani zimenezo kamwe anizopsinja zokumana nazo kuti tangozilekani ena amakanidwa apongozawo kumene kuti apaini ngozitaya apongozisawandikana munakumanako ndi nyengo ngati zimenezo mu ubwezi wanu nakumana nazo ntapita kwa usiku oyamba anandilandira komabe oneka kapikozi kenako noti pamene timapangano mwambo wa chinkhoswe azinzanga anandinena kwambiri iyeyo wapeza mamuna opanda china chilichonse malebu aziti wakwatiwa mamuna opanda kanthu komano ine nangoyamika kumwamba kuti kandi opanda kanthu koma ine bwana ndinayi chani mnyumba siwamwino wakenso iyayi esokuba ndiye zokhumudwisa zinalipo maka kuti munakoso nakha ngati besinandilidwe bwinobwino chifukwa ndinali ndi ana wawo mnyamata koma mulungu akakhala walemba ndithu amapanga njira popanda njira zinathekadi kuchivomereza anthu acha ndiye ndimangoyamika kumwamba koma zovuta zinalipodi
nkhani yanu ndi yosangalatsa kwa basi ine ifake mabwetsa mabanja amene ali nkhani itabwino timaphunzitsa ena timalimbikitsa ena timapanga encourage ena kuti apitebe chitsogolo ngati munthu amukondetsetsa apite chitsogolo akhale nawo mmene mtima wawo ukufunira. Ndiyambe bambo wanga nyimbo imene mukayimvera kumtima kwanuko mmatimbe tikukamwera madzi ndikupasa ndi 30 seconds mukaganizira kanyimbo kajamani mukakamvera kacha kana ndikachikoti kana ndikachani tikuyikireni program imeneyi. Ineyo pomwe wanga ndamvera nyimbo miyanda ya nyimbo koma komano panopo murandisewerera skefa tikankhe kaye tathokoza kwambiri timve kanyimbo ka Skefa Chimoto kukonda kwa bambo Kambewa. Lero tikuyeza ni mayi ndi bambo Kambewa nkhani yawo ndi yabwino kwa basi timanena program imeneyi ndi yophunzitsa ena kulimbikitsa ena kupatsa ena chilimbikitso kuti ayi ndi zotheka ndipo zimachitika ifake pakabwera pano timatha kuvoya nokubanza kuti koma tinagonjetsa pano tili limodzi. Tamvera kanyimbo kamene kakena kalupita program yathu ya munakumana bwanji. Mwali nte mwale sawandi muno ndida mwali mundigonda mbuye mundigonda gatipali chabwino chomwe ine ndi machita chomwe chipangitsa kuti mudzindigonda chomti nkanagonda ntachitsiwa kuti nsadzachisiye kuti chikondi chanu paine chisadza choke kayang'ana mbuya mwanga mbuye mwantotsa kutali ulendo wanga mwandutsitsaposa tutsika omakutiwa mbiri yanga akamandiona chone nalibe mukule tosekejebe ndikamaona zituzi zanga zakalekale maso mwanga misonzi mbuye imalendeza wasindikila kutisa sezi mwapanga ndinu mopanda manyazi ndimanja muyedza kutamanda ndikwabwinoko kukala wasauka moyo wonse kusiyana kulava chuma kenako ndikukwanso nditandizeni kutetezela zomwe mwanipatsa mkasunga ndekambuye ndionekela ngamba chinthu chimodzi ine ndidziwa abale wangana wamadziwa kuchika kwanga amadziwa kuti mbuye wanga abale anga amadziwa makolo wanga amadziwa ale banjalanga limadziwa kuti mbuye wanga zambiri mbiri paiwo ndimene moyo huyendela kukalila sindiwala nyengo zomwe ndalutsamo nyengo za njala usiwo ndikusowa chiyembekezo sindingaticheko limbika kuposa onse chisomo chanu chokambuye tampambanisa mulungu wanga atate wanga wakumwamba mandidalira ndi chifukwa program yathu ya munakumana bwanji nafotokoza kale kuti yayiyeza ndi bambo kumasimayi Kambewa kanyimbo ndi kameneko kokoma kwa basi kukonda kwa bambo Kambewa. Tipitirire ndi kucheza kwathu pa nthawi ino. Mapulani aukwati adayambika liti kulingalira kuti apa pano tipangeza serious za chinkhoso za ukwati masiku ano anthu amakutha kungo olo makolosanziwa kungotengana zibeso ntchito masiku anthu amangotengana imayita ngati ngapata bwanji tipange chinkhoso pana abusa akadalise osatenga zimene akuchita nzanu zongoti bola iwe ndine tagwirizana pano ndizoonadi
makamaka ineyo ndamene ali serious chifukwa chokuda chinandiluma Maika mbewa. Ali serious. chifukwa chokuda chinandiluma nesimafuna soti chizandilume soyi koyambirira kuti ndilimbikisike kuti tifike point upanga chinkhoswe sinangozipangira mwa ine ndekhayi nayenda kaye mwazitumiki a Mulungu ndinapita kwa Linet Matope ya Jekoni nakafutukuzira anapemphera nane ananduza zoti ayi mamuna wako ndimwe pakakhala pali futo nkanakuuza atanduza choncho nali olimbikisika mu mtima mwanga kuyamba no madongosolo pamene nauza amunanga kuti panopa tipange mwambo wa chinkhoswe lichandikale ndi amango ndiyankha tizapangabe kukhanga Bambokambewa mathawa ya. Kani malingalira kawiri. Amabwera kwathu ine kwaona ndisanapite nzakutengabe kwathu kina kumpa memauza zoti ine masa kwathu kuno mabwera ekugona musadzabwereso zazi bwana ndimadana na Sinofuna zopepera ndikuona ngati zalwa masanje mpamene amaona zoti papa ndiluza mkazi pamene amandivomera kupita kwawo kena kono mpamene tinakhala soti apati pangise chinkhoswe pa 5 January pachata pangisa chinkhoswe tati yayi kumatisalekere pompa shawa mpaka na ukwati yetu mathawa chani Bambokambewa matiti chizabe ngati kuthawa komano ati zikavuta tingolowana ndati ndi ndani zimafuna kumazimvesesa muno mune msana yimve kuchimvesesa ndachimva komano mafuna kuimverera amene ungayimverere komano apopo nangovomereza nangasi zinthu zoti zichitike basi kapena mnapanga ukwati mokakamizidwa atu oho chabwino ukwati munthu sungapange mokakamizidwa fa munthu nthawi imene kupanga ukwati ni nthawi imene ukhala ukuyamba ulendo oti mpaka nakalikali ndoma zoti ndikangopanga mistake kuti tikakamizani sigwira zikalimba kusogolo kwa basi koma ngati naloleo kuti akuziwa tiye tipange izi ukuona kuti iwe uli pachangu kwambiri ndiye tiye tipange ndiyo nthawi imene tinakwanisa nozonse kupanga chani izi ndi izi tsiku la ukwati mayi wanga lafika tiyambe 5 koloko chakummawa tsiku la ukwati tsiku munaliyamba bwanji mudamva bwanji kuti zikutheka adi tukavala vero zaka 5 pano zikukatheka ayi namva kukoma kwambiri moyo mwanga kwambiri ndipo nali wosangalala ngazanoti amalira ati tikafika tsiku la zona ukwati adi dress iyi ndaivala ambuye muliko after kunyoza anayikonza dress lije dress loyera analikonza zikomo mwazintha mbiri yanga yetu Bambokambewa mukuona dona ikulowa ntchalichi inu mulowa mbali inayi siti matelo kodi inu mulowa mbali inayi dona ndithu ili phulipuli waiti umati ayi ndi wangadi amwene chinecho ndivuta nthawi imene akaza titenga kumene tinakagona ife fa timakwera magalimoto siyana inu kuzamuyang'ana galimoto imene wakweramo osamvesesa ya ongwira atangwira amwene amambala ali phulipuli asa kwalowa kumene kuja ukafika pomalo wapaja anthu onse amaso ali kwa iwe stepe utayivinga utayivingira patali kwa basi kuiponyera kwakuya amwene zosangalasa kwambiri zoti ukamona chali chicha chazaza umati kuma anthu osabwerera ine kapena alipo wina wake amene akumbwerera koma ayi kumamvesesa ndine ndemwe zinthu zosangalasa kwa basi panopa mukakhala monga kabanja kanyuwani mukulimva bwanji nonso pano banja kanyuwani tu nganyuwani wakhaizi gogodo ngati pano mukulimva bwanji tikulimva bwino kwambiri sitikukangana naso poyamba timakangana koma pano tinasiya pano mulungu anakhomera msonkho timakhala bwinobwino panda vuto lina lililonse akazi wanu pano Mayikambewa chikanyeka chanyasa chabowa akhumuda pena pake mukafuna mwasangalatse ndi kena kache kabwino ka sweetheart kena kake mmata ineyo ndikafuna kuti mkazi wanga wakhumudwa
mwina ndikamachoka mammawa kama nkhumulitsa ndinu kandi ena ndikamachoka mammawa ndimasiya mwino ukaziwa kumudu pobwera ndekuti anditi zakudya take timene amakonda titititi timeneti amakonda timapozi machokoleti chantinati ndeti ndimaonesa ndikamabwera umene kuchako ndingulire titi timene ndikangulira kumpasa kuntima mbee ndi amadya akakhumudwabe ndi akamadya nene ndimayankhulisa kuti kumacheza kuchani kuti kukambirana nkhani iyayo kuti kuonera mibawa chani basi kuona kuti kantima kakuziziwa kwa basi ndakantima kachaka kazizirano timapita kasamba tonse okagona kuja ndimati kodi zinakhala bwanji mwali mamawa uja iya iniyo mwakuti ndiye nthawi imecheni nthawi imene timakambirana nokuti basi mukuziwa zimeja zathu yetu unano amati akadya chakudya chosangalatsa chakumtima kwawo chankomya chapamtima nchakudya chanji amakonda mpunga wa nyemba akhoda ali pakhomo kwavikira mpunga mpingo onyika kuti ashuga thobwa basi ndesayenda amazikonda kwambiri thobwa ukapika thobwa kunyika mpunga kupika wina wanyemba wambali sayenda basi ololi mlandu watha mwakonza malangizo kwa anyamata amasiku ano amene angoti pyere sakonenso kuti akutani makolo sadzonse kuti uchitika nchiyani akambe malangizo kwa achinyamata ndi otani ine ndifuna ndalangiza achinyamata anzanga kuti kuthamanga sikufika zinthuzi zimafunika dongosolo mukaziyendesa mu dongosolo zimazachitira ubwino pasogolo banja mukadalisa limakhala lovomerezeka pamaso pa Mulungu sopano ngati mwangolilowa banja lija osadalisa kodi kudalisaso ndikofunika kwa basi ine timakuno ngati azachalichizi basi banja munthu kalidalisa limakhala lovomerezeka Mulungu amajonga banja ali ndilotani lodalisa komano mukakhoti mwangotengana mpaka nokumakalambisana kumakalambisana limakhala ndi chibwenzi chachikuzi chandanena kale zija mukhala muli pa chibwenzibe Mulungu sanadalise palibe chikukhuza amene kwa Mulungu ndiye zinthu zimene mafuna mazipanga madongosolo kwambiri akazi okonda makobiri inu nkhani wandisangalatsa kuti inu naloti ayi olalibe kalikonse sakundipasa ndalama koma wangati amene ndikuva mtendere mu mtima pano pita kwa mtumiki wa Mulungu wakuzani kuti amene inde ndi wanu weni akazi okonda makobiri munkalangize kuti chani ati hanisa mudi tumba masiku ine ndikungwalangiza kuti asakhale okonda makobiri chifukwa chuma mmayambira limodzi chuma maene amuyambire limodzi usampeze mamuna ali ndi china chilichonse azakugumba nacho pasogolo utenge mphawi yomweyo Mulungu kuti akuona alese ali ndi mdaliso wake anampasa mdaliso wake pang'ono ndi pang'ono zinthu zimakutani zimakula ife anati nena pano after 2 years chaka ationa tikuyendera galimoto kukhala ndi moyo wopirira umakani moyo wopirira ngati we munthu wakonda usangane kuti kodi iyeyi alibe ndalama ndiye sinkhala naye ayi Mulungu ndopsa Mulungu ndi wadongosolo kumadeka ndikukhala phe kumpempha Mulungu koma usathamangira chuma yetu ngalangize choncho kanyimbo kano kakumtima tinamva kabambo kanyimbo kawo nanunso tive nyimbo yanu yakumtima tikumaliza program imeneyi mundikire final zinatheka basi